Ikaw ba? Papanguyab og taga Miss Or para secure ka. Panguyab og taga Tilisayan. Kay kana sila mga hitsuraan. Dari pagi ke sore tembus malam, lepas kocok puding ke senam, hati suka. Pagpanguya mo sa taga Medina, kay buyo na pili mong mga pamilya. Panguya mo og taga Hinguog, kay kana sila dili mga baog. Sokamba jangan pulang, saya boleh berembe biar. Panguya mo og taga Claveria, kana sila kusog mo birada. Panguyab og taga Subong Kugon. Kay kana sila mga lamion. Pagpanguya mo sa taga Taguluan, kay kana sila mga buuta. Panguya mo og taga Balingwan, kay kana sila pirmi gugmaan. Panguya mo og taga Lugait, kay ilang gugma gapamiki. Panguyab og taga Binuangan para dili ka binuangan. Pagpanguya mo sa taga Lubihid, para inyong anak dili mai. Panguya mo og taga Villanueva, kay kana sila mga gwapo ug gwapa. Mr. Lova Lova. Na Mr. Lova Lova. Panguya mo og taga Saan, kay kana sila ang kasaligan. Panguyab og taga Cagayan para tsada inyong mapilian. Pagpanguya mo sa taga Kinugitan, para dili mo masakitan. Panguya mo og taga El Salvador, kay kana sila dili traidor. Pagpanguya mo sa taga Upol, kay kana sila na ay swimming pool. Papam. Panguyab og taga Ligindingan para ikaw ampingan. Pagpanguyab sa taga Initaw, para inyong gugma dili ma ataw ata. Panguya mo og taga Libertad, kay kana sila dili mo baliban. Pagpanguya mo og taga Mantikaw, kay ilang gugma dili ikaw. Kung taga Naawan ka, audi. Panguyab og taga Naawan para dili ka mingawan. Pagpanguya mo og taga Kitagom, kay kana sila dili magpalaom. Nungguin ya. Kitagom? Kitagom to ko dili. Ayo. Dili lang. Ano to? Panguyab. Asaan niya na? Nakita ko ba? Wala. Ha? Pero Panguya mo
Birya. Karena sila kusog mo birada.